Helo, Ioan dwi. Wnaethoch chi fwynhau'r benod na? Nag oedd e'n anhygol. A mae Gwenyn yn ryfeddol. Wy'n dwlu ar Gwenyn, yn enwedig y wynane'n fel. A wi yma heddi i helpu chi, i helpu bron, i helpu Bertie. Drian a Bertie. A mae rhaid i ni godi galon endos. Beth gallwn ni wneud i godi calon Bertie? Wy'n gwybod. Un o'r pethau nhw'n sôn yn y benod oedd y ddawns wagl. Felly beth am i ni i greu dawns i godi calon Bertie? Iawn? A wnawn ni wneud y ddawns wagl. Ond yn gyntaf, wy'n mynd i ddawnsio. Achos wy'n joio dawnsio. Dance, waggle, waggle, dance. Dance, waggle, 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 dance. Dance, waggle, waggle, waggle. Dyna welliant. Wi yn teimlo'n hapus. Felly beth am i ni nawr greu'r ddawns wagl? Neu'r ddawns siglo? Ie, yn union fel mae'r Gwenyn yn wneud. Chi'n barod? Iawn. Felly, i ddechrau, mae'r Gwenyn yn siglo'i penolau, ac yn stopo, ac yn mynd i'r ochr. A wedyn, yn siglo'i penolau, ac i'r ochr arall. Wy'n hapus, ond mae'r Gwenyn hefyd yn cyfathrebu wrth i nhw ddawnsio. A be maen nhw'n wneud, maen nhw'n gweud wrth y Gwenyn eraill yn yr haid ble i fynd ar gyfer y blodau gorau, ar gyfer y neithdar a'r paill gorau. Felly, tu ôl i fi, mae yna flodau melyn, y fforsaethiau, clychau aur, a blodau gwyn, y magnolia. A wi'n mynd i ddawnsio ac i geisio gweud wrthoch chi pa flodau yw'r blodau gorau ar gyfer paill a neithdar. Heb weid dim byd. Dim ond dawnsio. Chi'n barod i ddyfalu? Bant â ni. Pa flodau, chi'n feddwl? Ie, y blodau melyn, y clychau aur. Mae'r Gwenyn yn dawnsio ar linell sy'n arwen yr haid at y blodau. Nag yw hwnna'n anhygoel. Mae Gwenyn yn rhyfeddol. Felly diolch am helpu. A beth am drial hwnna gytre neu yn yr ysgol a chi'n gweld blodau a bod chi'n cael cyfle i wneud y ddawns wagl neu'r ddawns siglo. Pob lwc. A welai chi ar ôl y benod nesaf. Hwyl.